Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv gapv doic ih hnoi orqc. Ih hnoi mbuo nyei mbuo oix mangc yiemc Ging-Sou, dongh naaiv ziux jienv naaiv oc, Da'yietv Bide da'nyeic zaang da'juov yiemc. Mbuo oix juangc jienv mangc naaiv yiemc Ging-Sou liuz mbuo oix mangc gaax ninh nyei eix leiz, njaaux taux mbuo, orn hnyouv mbuo, bun mbuo haih wuonv nyei, maaih sienx fim nyei, sienx jienv Tin-Hungh mingh, dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh hoc naaiv. Mbuo doqc naaiv yiemc Ging-Sou oc. Yiem naaiv mbuo nyei, mbuo mangc ganh jienv mingh orqc. Ninh gorngv, Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Mbuo daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, meih nqemh yie mbuo, meih ginv yie mbuo, dorh yie mbuo yiem hmuangx nyei dorngx duqv bieqc daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv baeqc fingx. Naaiv za'gengh benx peix fuc mbuoqc horngh nyei sic yiem Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou, yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo, bun yie mbuo aengx juangc jienv hoqc liuz gauh bieqc hnyouv longx deix, tipv sienx fim, tipv hnyouv qaqv yiem naaiv seix zaangc dongh Ziouv bun yie mbuo zengc njiec ziangh hoc mingh taux haaix zanc yie mbuo mv hiuv, mv baac yie mbuo oix hoqc benx kuv mienh yiem Ziouv nza'hmien, oix hoqc zorc yie mbuo ganh daaih haih longc duqv zuqc nyei yiem Ziouv nza'hmien, benx Ziouv nyei naamh nyouz dongh Ziouv a'hneiv nyei nyungc. Yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Singx Lingh dorh norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnoi mbuo juangc jienv mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux, hoc dauh gorngv taux Tin-Hungh ginv cuotv daaih nyei mienh. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh ginv cuotv daaih nyei mienh nor, mbuo gorngv taux Tin-Hungh ginv fai ginv joux waac oc, ninh maaih eix leiz longx nyei. Se gorngv mbuo yiem wuov deic-bung mbuo zoux liangx-ndeic nyei mienh nor, mbuo zuangx mbiauh fai mbuo siou duqv cuqv fai, liuz mbuo zuqc ginv. Dongh wuov mv benx wuov deix mbuo ginv guangc oc, nyungc naaic. Longx wuov deix mbuo dorh daaih wuov benx hmeiv, benx wuov mbuo wuov dorh daaih zouv nyanc oc. Mv baac naaiv Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh ginv, nzunc Tin-Hungh ginv daaih nyei, se ginv daaih duqv longx yiem Tin-Hungh nza'hmien nyei. Dongh nyungc ginv naaiv ninh wuov heuc fai ginv oc. Ginv daaih nduov nyei duqv njoux, duqv zipv Tin-Hungh njoux en, duqv benx Tin-Hungh fu'jueiv, benx Tin-Hungh naamh nyouz hnangv yiemc Ging-Sou gorngv nor. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh nyei, ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Dongh nyungc ginv naaiv, ninh heuc mbuo, ninh ginv mbuo yiem hmuangx nyei dorngx cuotv nyei. Mbuo yiem hmuangx nyei dorngx cuotv nor, se gorngv lungh muonz zanc mbuo bieqc wuov hmuangx nyei dorngx mingh nor, mbuo mangc mv buatc haaix nyungc oc. Mbuo zorqv dang bungx daic mingh, mbuo yiem hmuangx nyei dorngx nor, mbuo haaix nor yiem dangh baav hnangv baac kouv nyei oc. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh heuc mbuo yiem hmuangx cuotv daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Naaiv ninh maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo nyei? Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hnamv mbuo corngh. Ging-Sou naaiv ninh maaih eix leiz nyei. Yiem yiemc Ging-Sou naaiv ninh maaih eix leiz nyei, ninh njaaux mbuo doqc nyei mienh, bun Ging-Sou nduov nyei orn hnyouv, bun Ging-Sou nduov nyei bieqc taux mbuo nyei ndo nyei dorngx oc, bieqc taux mbuo lingh wuonh ndo nyei dorngx, dongh wuov Tin-Hungh nyei nduov Singx Lingh caux mbuo lingh wuonh jiu tong nyei dorngx. Mbuo haih yiem naaic jiez gorn nyei, yie haih yiem naaic jiez gorn. Mv baac mbuo mangc taux norm yiemc Ging-Sou gorngv taux ninh heuc mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh nyei njang. Bun mbuo jangx taux Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih naaiv, Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih naaiv, naaiv benx longx haic nyei. Naaiv benx wuov en-zingh fai zingh nyeic fai en-zingh hlo haic nyei nyuoqc. Tin-Hungh nyei kuv fienx zunh buangv naaiv lungh ndiev, mv zeiz dauh dauh mienh sienx Tin-Hungh zeiv. Mv baac maaih deix duqv haiz liuz sienx kaux Tin-Hungh naaiv weic Tin-Hungh ginv mbuo. Mbuo duqv Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh nyei baeqc fingx oc, benx ninh naamh nyouz naaiv, naaiv benx longx haic nyei oc. Mbuo zuqc goux jienv, goux jienv, siou jienv, goux jienv, mv haih bun ninh ndortv oc. Bieqc taux lingh wuonh ziangh maengc nyei jauv. Naaiv benx longx jiex yiem mbuo nyei maengc. Mv baac zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh nor mbuo mv hiuv naaic oc. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo haiz zunh doz nyei waac fai douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh douc daaih, liuz mbuo hiuv duqv naaiv, mbuo duqv Tin-Hungh ginv mbuo naaiv, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei. Mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei, horpc zuqc nduov nyei, maaih orn-lorqc nyei oc, nor nyungc. Mbuo mangc yiem Ging-Sou nor, yie mangc buatc ninh maaih biei joux waac oc. Tin-Hungh ginv cuotv daaih nyei mienh, da'yietv se zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, nor nyungc. Mbuo gorngv taux baeqc fingx joux waac naaiv, naaiv janx waac gorngv benx citizen oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo aengx benx Tin-Hungh baeqc fingx naaiv, mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv benx mbuo nyei douc baav ziangh hoc hnangv nyei. Ganh kang Ging-Sou yie mv lorz mv baac gorngv zien-zien mbuo nyei dorngx se mv zeiz naaiv baamh gen. Mbuo benx Tin-Hungh baeqc fingx nor, mbuo benx hnangv kaeqv mienh nor, yiem douc baav naaiv hnangv nyei. Mv baac ih zanc mbuo yiem naaiv Meigaa deic-bung nor, mbuo yaac benx naaiv Meigaa Meiv-Guoqv nyei baeqc fingx nyei lorqc. Mv baac mv deix baeqc fingx naaiv, mv nyungc baeqc fingx naaiv, ninh mv zeiz yietc liuz yiem oc, douc baav ziangh hoc hnangv. Hnangv mbuo mangc wuov maaih ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux wuov dangh baav hnangv oc, hnangv dongh linh nor, hnangv mouc nor, hnangv biangh nor. Ninh mv lauh. Mbuo benx Tin-Hungh baeqc fingx naaiv, Tin-Hungh bun mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv hnangv douc baav ziangh hoc hnangv, benx zuov jienv nyei ziangh hoc hnangv nyei. Mbuo yiem naaiv zuov jienv, mbuo mingh Tin-Hungh wuov hnangv nor nyungc. Dongh zuov jienv yiem naaiv ziangh hoc naaiv, mbuo benx naaiv baamh gen baeqc fingx, mbuo yaac benx Tin-Hungh baeqc fingx. Liuz aeqv, dongh mv douc ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh oix mbuo zorng-mbenc oc, zorng-mbenc mbuo nyei hnyouv. Zorng-mbenc mbuo nyei hnyouv daaih mingh bieqc da'nyeic kang nyei. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zuqc hoqc taux Tin-Hungh oix mbuo zorng-mbenc nyei haaix nyungc oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, da'yietv mbuo buatc taux mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Liuz yiem wuov Ye^le^mi Sou wuov, se gorngv mbuo mangc Ye^le^mi Sou, Ye^le^mi Sou wuov 29 zaang 11 yiemc ninh hnangv nor gorngv, zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Liuz aeqv, Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo oc, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo benx Tin-Hungh baeqc fingx fai Tin-Hungh ginv cuotv daaih nyei mienh naaiv, Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei. Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei. Ging-Sou ninh gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo nyei za'eix. Dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh wuov norm hnoi daaih naaic, mbuo benx Tin-Hungh baeqc fingx, benx Tin-Hungh naamh nyouz, liuz Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei, weic bun meih mbuo duqv longx ni. Weic bun mbuo duqv longx, mv zeiz duqv ciouv. Hnangv naaic, weic bun mbuo maaih hoz nqaang oc, maaih hoz nqaang nyei. Mv zeiz kuh ih zanc mbuo maaih hoz nqaang gauh longc jienv jiex gauh longx nyei, zuov jienv youz ndaangc nqa'haav hingv aqv. Naaiv benx hoz nqaang yaac ih zanc maaih lamh hnamv dorngx. Dongh deix naaiv, se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh fai mv zeiz Tin-Hungh baeqc fingx nor, mbuo mv duqv zipv naaiv. Mbuo laengz zingh mbuo dorh ziec Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, mbuo benx ninh baeqc fingx. Liuz Tin-Hungh nyei waac beu jienv mbuo, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Mv zeiz gorngv la'guaih dorh mbuo daaih guangc jienv haaix ndau fai nyei. Benx Tin-Hungh baeqc fingx naaic, Tin-Hungh mangc jienv nyei, Tin-Hungh goux jienv nyei. Da'faanh mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, mbuo muangx ninh waac, bun Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo. Nor Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh korv-lienh naaic, ninh beu jienv mbuo nyei nyungc. Hnangv naaic, bun mbuo duqv longx ni. Tin-Hungh nyei hnyouv naaic gauh longx jiex wuov mbuo die fai maa, yietc dauh kuv die fai kuv maa oc, hnamv ninh fu'jueiv, oix bun fu'jueiv duqv longx zeiv. Dauh dauh die fai maa naaic, ninh oix bun ninh fu'jueiv duqv longx nyei oc. Mbuo mingh naaic ninh mbuo, ninh mbuo dauh dauh gorngv, Yie oix bun nyei fu'jueiv duqv longx, oix bun nyei fu'jueiv maaih houx nqaang oc, maaih nqa'haav hingv, maaih nduov future fai maaih lamh hnamv dorngx, maaih hope hnangv nyei. Naaiv mbuo baamh mienh zungv maaih nyungc hnyouv nyei. Tin-Hungh hnyouv gauh longx naaic. Mbuo maaih nyungc hnyouv naaiv weic zuqc Tin-Hungh bun njiec daaih nyei. Tin-Hungh benx nduov gorn oc, mbuo yiem gorn zipv njiec daaih nyei. Liuz mbuo maaih nyungc hnyouv naaiv, mbuo oix bun fu'jueiv duqv longx, oix bun fu'jueiv maaih houx nqaang, maaih fu'jueiv maaih lamh hnamv dorngx ni. Tin-Hungh aengx gauh longx mbuo. Mbuo baamh mienh naaiv se mv dunh yunh oc, mv baac Tin-Hungh naaic ninh dunh yunh nyei. Tin-Hungh, hnangv naaic mbuo duqv benx Tin-Hungh baeqc fingx naaiv, mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac orn mbuo, mbuo nyei buonc ninh maaih haaix nyungc zuqc zoux? Mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo hnangv naaic. Mbuo gorngv nduov sienx longx sienx wuonv, mv dungx tuix bouc oc. Mbuo duqv Tin-Hungh benx mbuo nyei tin-dorngh Diex, benx mbuo nyei Ziouv, benx mbuo nyei dorh mbuo. Liuz mbuo nyei buonc naaic, mbuo zuqc siou jienv gunv jienv nyei. Mbuo naaiv Ging-Sou gorngv mbuo benx ninh nyei baeqc fingx oc. Liuz da'nyeic kang yiem naaiv yiemc Ging-Sou porv mengh taux dongh wuov Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh se zoux cing-nzengc nyei baeqc fingx nor. Cing-nzengc nyei baeqc fingx fai cing-nzengc nyei naamh nyouz fai cing-nzengc nyei Yesu mienh fai Giduc mienh fai Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv gunv mbuo haaix nor heuc nyei, maaih mienh heuc gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, maaih mienh gorngv mbuo benx Tin-Hungh mienh, maaih mienh gorngv mbuo benx Yesu mienh, maaih mienh gorngv mbuo benx Giduc mienh. Mbuo ganh haaix nor heuc mbuo ganh? Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo benx cing-nzengc nyei baeqc fingx. Cing-nzengc nyei baeqc fingx naaic ninh maaih haaix nyungc eix leiz bun mbuo nyei? Njaaux taux haaix nyungc, mbuox mbuo maaih haaix nyungc oix zuqc liuc leiz fai? Se gorngv mbuo mangc wuov Lomaa Sou 12 zaang da'2 yiemc, ndaauv deix nyei oc, ninh gorngv, baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo zoux nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei buonc, mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx cing-nzengc nyei baeqc fingx se ninh mv zeiz yietc zaqc haih cing-nzengc nyei. Mbuo cuotv seix daaih, naaiv baamh gen Ging-Sou gorngv mbuo cuotv seix daaih wuov maaih zuiz yiem jienv mbuo nyei maengc nyei, weic zuqc zuiz nyei gorn-baengx yiem Aa^ndam caux Haawaa bun njiec daaih oc. Zuiz linh jienv daaih, yietc doic njiec yietc doic nor. Hnangv naaic mbuo cuotv seix daaih naaic, mbuo daaih ndau wuov nyei benx zuiz-mienh hnangv naaic nyei. Liuz mbuo hlo jienv daaih, mbuo yaac mv zieqv Tin-Hungh, mbuo yaac mingh lorz dieh nyungc daaih buoqc zaangc, m'deix aengx ziqc zuiz Tin-Hungh aqv. Mbuo nyei, dongh wuov zeix mbuo yiem gorn wuov zanc daaih wuov dauh naaic, se Tin-Hungh oc. Mbuo mangc Ging-Sou gorngv, lungh zaangc Diex, tin-dorngh Diex, ninh dongh zeix maanc muotc yiem tin-dorngh caux yiem ndaamv-lungh caux yiem baamh gen nyei nyungc-nyungc caux yiem koiv nyei. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo mengh mengh nyei, se gorngv mbuo doqc Tin Deic Douh wuov, mbuo buatc taux deix ndau wuov jauv-louc oc, maaih yietv maaih nyeic mingh. Liuz hnangv naaic mbuo cuotv seix daaih nyei ziangh hoc naaic, mbuo benx zuiz-mienh weic zuqc Aa^ndam Haawaa mbuo ndortv njiec yiem Tin-Hungh. Naaic benx da'yietv nyungc yiem mbuo nyei maengc oc, gorngv taux zuiz. Mbuo hlo jienv daaih liuz, mbuo mv zieqv Tin-Hungh weic zuqc nziex maiv mienh njaaux mbuo fai, fai mbuo mv haiz kuv fienx fai, fai mbuo haiz nyei mv baac mbuo ngaengc fai, mbuo mv longc Tin-Hungh, mv zieqv duqv Tin-Hungh. Mv deix benx wuov mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, Tin-Hungh bun qangx mbuo zorc nyei. Tin-Hungh bun qangx mbuo zorc. Liuz caux yiemc Ging-Sou caux daaih ndau wuov nyei gorngv taux gorngv baamh mienh zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc nyei. Dongh baamh mienh zoux nyei sic wuov mv horpc Tin-Hungh wuov deix wuov, naaic heuc mbuo mv dungx zuotc nyei. Baamh mienh zoux nyei sic camv gorqv orqc. Dongh mv horpc wuov deix wuov, mv horpc Tin-Hungh wuov deix naaic mv dungx zuotc. Dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei se bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei, goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv. Hnangv naaiv mbuo horpc zuqc zoux nyei se da'yietv nyungc mbuo buatc yiem naaiv nor gorngv bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, bun Tin-Hungh goiv. Ih zanc mbuo buatc Tin-Hungh haih goiv mbuo nyei hnyouv nor, yiem naaiv Ging-Sou nyungc. Se gorngv mbuo mangc da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang 16 yiemc wuov, mbuo doqc yiemc Ging-Sou nor, ninh gorngv Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh mienh fiev Ging-Sou, fiev daaih njaaux mbuo, zorc mbuo, kuinx mbuo, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, oix bun mbuo maaih dunh yunh nyei maengc. Ih hnoi mbuo haih bangc kaux Ging-Sou, mbuo buatc Ging-Sou nuqv mbuox mbuo nyei. Naaiv ninh gorngv bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo hnamv nyei, meih mbuo hnyouv. Mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv naaic maaih ziex nyungc naaic mv doix Tin-Hungh nyei yiem naaiv Ging-Sou nyei. Dongh deix naaic mbuo zuqc bun Ging-Sou zorc mbuo oc. Mbuo goiv mbuo nyei hnyouv hnamv nyei jauv, hnamv nyei jauv caux wuov zoux nyei sic, dongh deix naaic. Mbuo mangc hnangv naaic mbuo, Tin-Hungh bun qangx mbuo sienx, goiv hnyouv sienx Yesu, benx da'yietv oc. Tin-Hungh bun qangx mbuo dauh dauh goiv hnyouv sienx Yesu liuz aqv, naaic benx da'yietv bouc hnangv. Tin-Hungh bun Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, daaih tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Naaiv ninh bieqc taux fiem-fingx nyei jauv. Fiem-fingx, fiem-fingx naaic se bieqc taux hnamv nyei jauv, gorngv nyei waac, zoux nyei sic. Mbuo haih nduov gorngv naaic da'yietv mbuo zuqc hnamv ndaangc orqc. Mbuo haih, mbuo zuqc hnamv ndaangc, mbuo gorngv ndaangc liuz mbuo nqa'haav zoux nyungc. Dongh deix naaiv ninh bieqc taux fiem-fingx nyei jauv. Ging-Sou gorngv taux bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv, duqv siang-nyungc zeiv. Bieqc taux fiem-fingx naaiv, fiem-fingx naaiv benx yietc nyungc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo zoux hnamv longx, zoux cuotv longx nyei jauv. Mbuo hnamv dorngc fai zoux cuotv waaic nyei jauv nyei. Dongh deix naaiv yietc zungv yiem mbuo nyei hnamv nyei jauv oc, mbuo nyei fiem-fingx nyei gorn-baengx naaic nyei. Ging-Sou gorngv heuc mbuo bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei jauv liuz duqv siang nyei nyei. Siang nyei naaic haaix nyungc oc? Loz nyei naaic haaix nyungc naaic? Mbuo mangc taux mbuo nyei maengc oc. Bieqc taux fiem-fingx nyei jauv, attitude fai benx wuov nzunc hnoi mbuo hnamv nyei jauv, zoux nyei sic naaic, zoux nyei sic benx wuov mbuo zoux nyei, maaih deix mbuo zoux nyei longx mv zuqc, janx waac gorngv habits wuov. Maaih longx nyei, maaih mv nangc yaauc nyei oc, maaih good habits fai bad habits. Dongh deix naaic, mbuo haih jiez gorn, haih jiez gorn manc-manc, manc-manc zorc nyei. Manc-manc, manc-manc zorc, bun Ging-Sou tiuv mbuo nyei, tiuv mbuo nyei hnamv nyei jauv caux zoux nyei sic. Aengx liuz, se naaic nduov nyei ga'ndiev ninh gorngv, hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Tin-Hungh bun qangx mbuo zaah mangc mbuo ganh nyei fiem-fingx oc. Mbuo gorngv mbuo benx zoux cing-nzengc nyei baeqc fingx nor. Liuz Tin-Hungh oix bun qangx mbuo zaah mangc mbuo ganh liuz, bun Ging-Sou zorc mbuo nyei. Naaiv benx mbuo yietc dauh dauh mienh nyei buonc zaangc orqc. Mv zeiz haaix dauh haih daaih wuov gunv mbuo ndongc haaix, mv baac mbuo ganh wuov nyei sienx liuz Tin-Hungh, aeqv, liuz mbuo doqc Ging-Sou fai mbuo haiz Ging-Sou nyei waac liuz mbuo haih jiez gorn tiuv. Hnangv nor ninh haih mingh duqv orqc, haih benx duqv nyei. Se gorngv mbuo ganh jiez gorn zoux nor, Ging-Sou oix mbuo tiuv nyei, mienh oix mbuo tiuv nyei, mv baac mv tiuv. Naaiv mbuo horpc zuqc zoux nyei orqc, dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei. Gorngv bun Ging-Sou tiuv mbuo hnamv nyei jauv caux zoux nyei sic orqc, goiv yienc. Haaix nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, qiemx zuqc goiv nyei, liuz bun mbuo aengx gauh haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc nyei. Maaih deix nziex loz nyei ziangh hoc wuov se longx nyei, mv baac aengx tiuv aengx zorc daaih aengx bun ninh gauh longx deix nyei. Da'faanh mbuo mingh hoqc taux wuov nyei Ging-Sou fai mbuo zoux gong dorngx wuov, yiem mbuo zoux gong dorngx naaiv, mbuo gorngv maaih training, maaih wuov, maaih hoqc. Naaic mv zeiz gorngv mbuo mv haih zoux aqv, mbuo haih nyei. Mbuo zoux jienv nyungc gong nyei nyei. Mv baac oix zuqc aengx mingh hoqc daaih aengx zoux gauh longx deix nyei. Aengx mbuo hnoi-hnoi daaih naaiv, norm leiz-baaix mbuo daaih naaiv buoqc zaangc orqc, ceng Tin-Hungh. Aengx mbuo haiz kuv fienx naaic, naaic mv gaux, mbuo zuqc haiz jienv mingh orqc. Mv zeiz gorngv yie mingh muangx mbuo naaic gaux mienh naaic mv gaux nyei. Yietc zei haiz camv nor, mbuo yietc zei maaih camv nyei zuqc hoqc jienv mingh nyei. Mbuo haiz Tin-Hungh kuv fienx orqc, mbuo hoqc Ging-Sou jauv naaic ninh mv maaih ziangh hoc dingh orqc. Mbuo dingh njiec nor, dongh wuov mbuo tauv nqa'haav laai wuov nzunc qiex wuov, mbuo mingh caux Tin-Hungh yiem, dongh naaic mbuo dingh njiec nyei. Daaih mbu'ndongx douc naaiv, mv maaih ziangh hoc dingh orqc. Mbuo haiz jienv kuv fienx, haiz jienv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo haih tiuv, haih goiv, haih zorc mbuo nyei fiem-fingx. Mbuo nyei fiem-fingx naaic yaac maaih longx nyei lorqc, maaih longx nyei, mv baac maaih ciouv fai maaih orqv nyei yiem jienv mbuo nyei hnyouv naaiv. Hnangv Ging-Sou gorngv taux Singx Lingh dorh mbuo nor, ninh oix bieqc longx bung. Mv baac ei mbuo ganh nyei hnyouv hnamv fai oix nyei, mauv nyei, hanc zoux nyei, m'deix naaic caux Singx Lingh wuov deix mborqv jienv jaax yiem oc. Ninh zungv maaih yiem mbuo nyei maengc naaiv, ninh maaih longx maaih ciouv naaic, ninh haaix zanc mborqv jienv jaax yiem nyei. Aengx Tin-Hungh bun qangx mbuo haih, nduov haih bun longx nyei haih manc-manc hingh waaic nyei, cingx daaih manc-manc zorqv cuotv yiem mbuo nyei maengc wuov, dongh mbuo horpc zuqc zorqv nyei wuov. Dongh mv deix naaiv yiem mbuo yietc dauh dauh mienh, mbuo zaah mangc mbuo ganh oc. Tin-Hungh oix bun mbuo nyei maengc naaic duqv zorc daaih, tiuv daaih benx nzueic nyei, nzueic nyei oc. buatc longx nyei, naaiv gorngv dunh yunh nyei za'eix. Yie jangx taux nduov nyei, yie buatc sopv-baang naaic ninh nzueic gorngv, nzeic, meih mangc sopv-baang wuov, mv baac sopv-baang naaic ninh haaix benx daaih? Mbuo yiem wuov lomc hlo daaih nyei mienh nor, yiem mbong zaangc hlo daaih mbuo hiuv nzeic. Buatc wuov gaeng, yietc nyungc gaeng, gaeng-junv fai? Maaih deix mienh gamh nziex daaih gaeng-junv nzeic. Sopv-baang naaic ninh yiem naaic gaeng-junv benx daaih. Mv baac sopv-baang ndongc naaic, caux nyungc ga'naaiv mbuo buatc sopv-baang naaic nzueic ndaic oix nyei. Gaeng-junv naaic mbuo ndaic gamh nziex ninh nyei. Mbuo mangc taux naaiv norm fangx oc. Yie mangc taux norm fangx naaiv, haih benx sopv-baang nzueic ga'naaiv naaic, ninh mv zeiz yietc zaqc haih benx hnangv naaic nyei. Ninh oix zuqc maaih biei yiemc fai biei kang. Da'yietv naaic ninh oix zuqc maaih jaux yiem wuov ndiangx-normh gu'nguaaic hnangv nyei. Yiem ndiangx-normh gu'nguaaic naaic, sopv-baang nyei jaux naaic, ninh yiem ndiangx-normh gu'nguaaic naaic 14 hnoi nyei dorngx nor. Liuz aeqv, dongh deix jaux naaic ninh zunx daaih ninh benx sopv-baang wuov nzunc, dongh mbuo gamh nziex wuov oc. O, ninh gengh benx gaeng-junv nor, mv gaengh taux naaic. Laengz zingh Tin-Hungh maaih deix muangx jienv oc. Yie mv nangc gamh nziex gaeng-junv, mv baac yie hiuv duqv maaih dauh baav mienh gamh nziex nyei oc. Se gorngv haaix dauh gamh nziex nor, yie zorqv guaengx mingh nor, ndau waaux. Wuov nzunc hnangv ninh yiem naaic, ninh yiem gaeng-junv naaic, ninh zuqc longc deix ziangh hoc yiem naaic tiuv oc, yiem naaic tiuv, yiem naaic tiuv daaih tiuv jienv mingh, longc ih hnoi leiz-baaix dorngx, 14, 15 hnoi dorngx nor, ninh mbuo zaah mangc. Liuz yiem naaic gaeng-junv nor zuqc aengx mingh ndiux jienv wuov ndiangx-normh ndiev, weic zuqc ninh oix benx sopv-baang nyei. Mv baac ninh corc maaih i kang oix zuqc mingh, oix zuqc aengx cunx jienv deix i kang bun ninh goiv yienc, bun ninh tiuv nyei. Aengx mingh ndiux jienv naaic, ziouc aengx ih hnoi leiz-baaix dorngx, 14 hnoi nor, 14, 15 hnoi. Liuz nzunc hnangv ninh mingh bieqc ganh kang liuz, wuov nzunc jiez gorn benx diqv dienv sopv-baang nyei. Wuov nzunc hnangv ninh jiez gorn benx dienv sopv-baang oc. Yiem naaic da'yi norm 15 hnoi, wuov nzunc hnangv ninh jiez gorn tiuv. Liuz setv mueiz benx yietc norm sopv-baang nzueic gorx. Yie mangc taux naaiv sopv-baang naaiv, daaih beiv taux hnangv Ging-Sou gorngv heuc mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc tiuv mbuo nyei fiem-fingx benx cing-nzengc mienh nyei. Liuz mbuo haih hiuv duqv haaix nyungc longx, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei. Naaiv mbuo haih hoqc yiem naaiv, mbuo haih hoqc yiem mangc taux naaiv Tin-Hungh zeix daaih nyei wuov nyungc horngh yiem naaiv baamh gen naaiv, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei. Hnangv mbuo mangc taux norm fangx zeiv oc, norm illustration naaiv, tengx mbuo, mbuo nyei maengc. Naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo zoux nyei sic naaiv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun, oix buatc mbuo naaic benx longx nyei, longx nyei, nzueic nyei, dunh yunh nyei, yiem Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh a'hneiv nyei. Hnangv mbuo buatc sopv-baang nzueic gau nor, mbuo a'hneiv nyei zeiv. Mbuo buatc sopv-baang nzueic gau mingh sortv biangh la'haaix wuov orqc, ni biangh nzueic, sopv-baang nzueic, daaih zorpc jienv maaih ziex nyungc nduov setv nyei. Mv baac zinh ndaangc maengx naaic ninh haih benx sopv-baang naaic, ninh benx gaeng-junv mbuo zungv gamh nziex nyei oc. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei oc. Loz nyei maengc naaic maaih deix nziex orqv nyei, ciouv nyei oc. Mv baac Tin-Hungh haih goiv, haih bun mbuo haih goiv daaih nzueic nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh oix mbuo zaah mangc mbuo ganh, liuz bun Tin-Hungh nduov jiez gorn tiuv mbuo nyei maengc. Mbuo buatc wuov yiem naaiv Ging-Sou maaih ziex dauh orqv nyei mienh, ciouv haic nyei mienh, mv baac ninh mbuo bun Tin-Hungh zorc ninh mbuo daaih benx zunh doz longx nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, zoux duqv ziex nyungc kuv sic yiem Tin-Hungh nza'hmien weic Tin-Hungh naaiv. Mbuo yaac haih benx hnangv nor duqv nyei nyei. Tin-Hungh bun ganh dauh, Tin-Hungh bun dauh dauh, mv baac mbuo bun Tin-Hungh dorh longc mbuo nyei fai, tiuv mbuo nyei, zorc mbuo, goiv mbuo nyei fai? Naaic yiem mbuo, tov Tin-Hungh tengx mbuo. Liuz da'faam nyungc, mbuo buatc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh ginv cuotv daaih nyei mienh se zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh naaic. Mbuo hnangv sai mienh nor, fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo mangc loz Ging-Sou gorngv taux yiem loz-ngaengc waac wuov maaih yietc fingx mienh benx sai mienh oc, fu-sux Tin-Hungh, liuc leiz Tin-Hungh nyei gong. Naaiv yiem loz-ngaengc waac. Liuz mbuo mangc taux naaiv Gaa^laa^tie da'5 zaang 13 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Gaa^laa^tie 13 zaang, Tin-Hungh ginv cuotv daaih nyei mienh liuz, mbuo yaac haih benx sai mienh fu-sux Tin-Hungh duqv. Yiem naaiv gorngv, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, ziouc laanh fu-sux laanh. Liuz yiem wuov Lomaa Sou 12 zaang 11 yiemc gorngv, Maiv dungx lueic, oix zuqc jorm hnyouv fu-sux Ziouv. Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih oc, yiem hmuangx bieqc ninh nyei njang fai mbuoqc horngh nyei njang oc. Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih naaiv, Tin-Hungh oix bun mbuo duqv qangx fu-sux ninh nyei. Yiem loz-ngaengc waac kungx wuov sai mienh duqv fu-sux ninh hnangv. Mv baac Yesu njiec baamh gen wuov ninh tiuv naaic oc. Yesu njiec baamh gen daaih ninh tiuv naaic. Ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax tengx mbuo fiqv mbuo nyei zuiz. Liuz Yesu tiuv naaic yiem naaic daaih, liuz bun mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh naaic hnangv sai mienh nor haih caux Tin-Hungh jiu tong duqv nyungc. Mv zeiz kungx mingh hnangv, mv zeiz hnangv zinh ndaangc wuov nor, kungx dongh mv deix wuov douc waac mienh fai, mbuo gorngv sai mienh fai oc, caux Tin-Hungh jiu tong duqv, fai mbuo zuqc mingh mbuox ninh, ninh mbuox Tin-Hungh weic mbuo naaic. Mv zeiz hnangv nor niaa. Yiem naaiv siang-ngaengc waac naaiv, Yesu ninh bun qangx mbuo dauh dauh mienh, dongh sienx Yesu mienh naaiv, haih caux, yietc zaqc haih caux Tin-Hungh jiu tong, yiem daux gaux, yiem doqc Ging-Sou, hnamv nyei jauv, zoux nyei sic. Wuov nzunc mbuo haih benx duqv, dauh dauh haih benx duqv gorngv mbuo benx duqv sai mienh fai fu-sux Tin-Hungh nyei mienh fai. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv zeiz hnangv wuov, maaih deix gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo mv longc Yesu nyei waac. Zeiz mbuo mangc wuov Catholic, Catholic naaic, ih zanc ninh mbuo zoux se ninh mbuo longc jienv loz-hnoi nyei jauv nyei. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, Yesu, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bungx nqoi mbuo mi'aqv nyei, bungx nqoi mbuo bun qangx mbuo haih duqv yietc zaqc nyei caux Tin-Hungh gorngv waac jiu tong duqv nyei. Mv zuqc gorngv mingh mbuox dauh sai mienh, meih tengx yie mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh mbuox ninh, ninh aengx daaih mbuox yie. Mv zuqc hnangv nor oc. Yesu koi gaengh koi nqoi mi'aqv. Se gorngv mbuo doqc yiem wuov Hipv^lu Sou wuov, dongh Yesu dangx qiex norm ziangh hoc wuov, Yesu ding jienv ziepc nzaangc jaax, Yesu dangx qiex ziangh hoc wuov, yiem wuov leiz-baaix dorngh naaic, Ye^lu^saa^lem domh leiz-baaix dorngh naaic, dongh kuaaiv ndie wuov, ninh mbuo mbaeqc jienv nqa'haav nqaang wuov, hnangv mbuo mingh ndau hongh naangx wuov, maaih kuaaiv ndie mbaeqc jienv wuov oc. Domh kuaaiv domh ndie mbaeqc jienv naaic, yie gu'nguaaic ninh mbaaix dorng gu'ndiev mingh nor, maeqv zoux i maengx. Bun cing gorngv wuov, Yesu kuaaiv tong jauv dongh zinh ndaangc Tin-Hungh guon jienv fai zaeqv jienv wuov, mv bun mienh haih wuov bieqc duqv taux ninh wuov naaic, mv nzunc ninh koi nqoi mi'aqv. Zinh ndaangc kungx sai mienh bieqc duqv oc, mv baac mv nzunc naaiv Yesu koi nqoi bun dauh dauh zipv sienx Yesu nyei mienh haih bieqc duqv mingh caux Yesu, caux Tin-Hungh jiu tong. Ih hnoi mbuo dauh dauh mienh haih bieqc duqv oc. Hnangv naaic, liuz gorngv taux jorm hnyouv nyei fu-sux Ziouv, ninh maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo mangc nor, jorm hnyouv fu-sux nor, da'yietv nyungc mbuo buatc jorm hnyouv nyei zoux leiz-baaix daaih gapv jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh naaiv benx yietc nyungc. Haih biux mengh gorngv dauh mienh naaiv ninh jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh fai, jorm hnyouv nyei Tin-Hungh fai, jienh zoux leiz-baaix nyei benx yietc nyungc oc. Jiex mingh, da'nyeic nyungc, daux gaux, jienh daux gaux, hnoi-hnoi jienh daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong duqv. Liuz mbuo haih hnoi-hnoi doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, hiuv duqv Tin-Hungh nyei zeix camv jienv camv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc. Hiuv duqv haaix nyungc se Tin-Hungh a'hneiv nyei, haaix nyungc Tin-Hungh ceix fuqv nyei, mbuo haih simv duqv dongh Tin-Hungh maiv oix nyei wuov deix wuov. Liuz aeqv, bun Ging-Sou tiuv goiv mbuo, zorc mbuo, dongh mbuo hnamv nyei jauv caux mbuo zoux nyei sic wuov. Mbuo hnamv nyei jauv caux zoux nyei sic ei mbuo ganh nyei hnyouv naaic mv doix Tin-Hungh nyei. Dongh deix naaic mbuo haih mangc duqv buatc liuz aeqv, mbuo haih tiuv haih zorc. Liuz setv mueiz nqa'haav laai naaiv oc, mbuo Tin-Hungh ginv mbuo daaih, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh se zunh Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic. Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, dongh wuov baamh mienh maiv haih zoux nyei se bun ninh ndoqc Dorn njiec daaih siev maengc weic lungh ndiev mienh. Weic Tin-Hungh nyei hnamv, Yesu biux mengh taux Tin-Hungh ndongc haaix nyei hnamv mbuo nyei, siangx siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic bun mbuo duqv qangx nzuonx daaih lorz buatc Tin-Hungh nyei. Bun mbuo dongh wuov zinh ndaangc mbuo lorz mv buatc Tin-Hungh, mbuo hnangv dorngc jauv fai dingx laaih nor. Mv baac weic Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic, Tin-Hungh nyei hnamv, bun mbuo duqv qangx buatc zieqv duqv, liuz bun mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz buatc Tin-Hungh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic. Liuz dongh naaiv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic naaiv, jiu bun mbuo sienx nyei mienh, dongh mbuo nyei buonc zaangc se mbuo mingh zoux zorng-zengx, mbuo zunh taux Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv jangx muangx caux muangx weiv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo mingh Taiv-Guoqv zunh taux naaiv Tin-Hungh nyei zoux nyei mbuoqc horngh sic. Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic oc, Tin-Hungh njoux en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux lungh ndiev mienh, oix bun mbuo duqv longx, oix bun mbuo duqv njoux, mbuo sienx Yesu, mbuo duqv njoux yiem Tin-Hungh. Dorh mienh nzuonx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz, benx jiu-baang oc. Liuz mbuo njaaux mienh ei naaiv Ging-Sou fai ei Yesu nyei waac. Hnangv Yesu gorngv yiem naaiv gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Die, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. 20 gorngv, Yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen setv mueiz. Hnangv naaic mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo hinc taux Tin-Hungh nyei hnamv, benx tengx Yesu zoux zorng-zengx oc, benx zorng-zengx mienh. Gorngv taux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh sic, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh korv-lienh, Yesu njiec baamh gen siev maengc weic wuov tengx mbuo fiqv zuiz. Liuz se gorngv mbuo sienx kaux Yesu nor, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo duqv nzuonx benx ninh naamh nyouz. Liuz mbuo benx ninh naamh nyouz nyei ziangh hoc liuz, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac dorh mbuo nyei maengc. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz daaih liuz, mbuo bun Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo daaih benx yietc norm nzueic nyei oc. Zinh ndaangc nziex hnangv dungx dorn gaeng nor fai, mv baac nqa'haav benx sopv-baang zeiv. Naaiv Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo oc, bun mbuo maaih qangx haih duqv goiv yienc, haih tiuv, haih zorc daaih. Mv gunv zinh ndaangc nyei loz-maengc fai zinh ndaangc mbuo haaix nor yiem, mv baac naaic jiex daaih oc, naaic deix naaic jiex mi'aqv oc. Fai mbuo maaih haaix nyungc fiem-fingx, ndongc haaix ciouv, ndongc haaix doqc fai, m'deix naaic bun ninh jiex nqoi oc. Mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zorc mbuo manc-manc manc-manc goiv yienc tiuv. Hnangv ndau wuov yietc norm ndau wuov dungx doix gaeng haih tiuv daaih benx sou-baang nzueic nyei oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun nyungc qangx mbuo oc. Tov mbuo ndau wuov zaah mangc mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei maengc jiex daaih ziangh hoc wuov, ndau wuov mv horpc, orqv nyei, ciouv nyei, ndau wuov mv mbuoqc mienh. Dongh mv deix naaiv mbuo haih jiez gorn manc-manc zorc hnangv naaiv nyungc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo yiem yietc kang maaih yietc kang, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei. Yie mv zuqc gorngv muonc oc, mbuo ganh hiuv duqv. Yie hiuv duqv nyei buonc nyei, mbuo hiuv duqv mbuo nyei buonc. Mbuo tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo, mbuo haih zorc daaih nzueic nyei oc, longx nyei, yiem Tin-Hungh nza'hmien benx dunh yunh nyei. Dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh hoc naaiv, mbuo mv hiuv duqv taux haaix zanc oc. Mv baac ih zanc ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh hoc naaiv, tov mbuo mv dungx bungx ndortv oc. Mbuo goux jienv liuz maaih haaix nyungc liuc leiz, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo haih liuc leiz. Haaix zanc mbuo ziangx mbuo cuotv norm baamh gen, mbuo mv zuqc nzauh heix gorngv Yesu maaih haaix nyungc oix zuqc caux mbuo buangh gorngv gamh nziex nyei jauv nyei. Mbuo buangh Yesu fai mingh caux Yesu yiem nyei ziangh hoc zungv maaih orn-lorqc nyei hnyouv oc. A'hneiv gorngv mv zuqc gamh nziex, mbuo maaih nyungc hnyouv zeiv. Tov Tin-Hungh Singx Lingh tengx mbuo oc. Mbuo daux gaux liuz, mbuo guon naaiv ziangh hoc oc. Ok, mbuo daux gaux oc.